Ndegeshelea mtsini. Qu'est-ce que c'est vibrant, ça, là ? Qu'est-ce que je voulais faire là déjà ? Ok, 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 ok. Ok, très bien. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mwanama Amin Sharif. Ah oui, justement. Naam. Wanama watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Namnifanyile signe eka ngamnishiyao, mana ngamo masoni, eno ntsina wakati wa ulatsa, donc tsudjo ndo wadjibu nikentsi pvanu. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، أما بعد. Watukufu, wajamalifu, wananyasi, wambwana za haki, wandzani, wadzadze, wababa wahe Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, kamtsishiya. Ah, oh, si, on entend bien. Ho utukufu wahanyu, ne mahaba pvoko ndo nilo nayo, ne ntsi yahangu, no wendji harumwa nyi, nane wo wivivu pvoko ngaminuwo ho djumwa baadhwi yaho wa Komori, tsirenge fursa yinu nidje nihadisi mbapvi pvamwedja nanyi, ho djumwa eza zuha usiku wa djana na zienshi usiku wa leo unu, emana usiku wa leo unu ndo nakahundra wakati nishiye video yahe mwananyasi Fahmi Said Ibrahim. Fahmi Said Ibrahim ikao harumwa intervention yahe haonesa ha upvenufu ukaya ye Mkomori ngiyo wadjibu yonesiwa ze kweli, baishe zo na nyongo. Baishe zo na nyongo, sha naonesiwa ze kweli. Haizo kwezi wanama watukufu. Tsirenge fursa yinu, nidje nihadisi mbapvi pvamwedja nanyi ho djumwa izo pvoko ndo yahamba, nibadjini nipvenuwe baadhwi ya mirongozi ili ike clair ha wakati ikao, hama baadhwi ya madhwamana wahe parti Juwa ngwaparwao, wauzisiwe pvanu ezadjiri, epvanu kadha na kadha, na ngamdjuao ukaya ze akili ne ze hikima zahatru, uliho ndo ufuma tso uliyo harumwa yentsi, la shaka ukana nguwo wendji. Watukufu, raha ne djandjiya harumwa ye maudhui iyo na djana pvahuwa ye mbuni, emana izo ndezane hantsi pvanu usiku wa leo unu, ngamrengo fursa yinu. Uliho nde bahati pvoko tsihundru tsika pvamwedja no wananyasi watukufu, wadzadze hatru, no wababa hatru, wambwana, harumwa wo mdji wa Marseille wo usiku wa juzi. Pvamwedja ne maimamu wahatru, na nde mwananyasi ancien rais, yadjoka ndo rais wahe daula ya Komori, ha wakati ikao ndo yavotewa ha ndzia za uhaki, Maître Ahmada Mahamoud, pvamwedja ne mwananyasi mtukufu, fundi watru, ikao hadjoka nge gouverneur engerika ripviri harumwa ndzia za voti za uhaki, na nde mwananyasi fundi watru Yusuf Mohamed Bwana, ho ntsini mwa uvirilizi waho wazee wahatru, sha haswatan mzee wahatru Mohamed Ali Swalihi, Mnyezi Mungu yadjo mhifadhwi. Pvahe, nirenge fursa yinu handani nipvehe marahaba mendji, harumwa mdji wa Marseille, harumwa wananyasi wahe daula ya haki, harumwa wananyasi ikao wahimi ha urirenga na urihudumu hawontsi pia, yapvo bo Mngu ahipvendza mengoni mwa ndo wadzadze wahe djuwa ikao waripvahara waronesa furaha na faragha wo usiku wa juzi. Alhamdulillahi, Mnyezi Mungu ngudjo mtukuzani hanyu nyontsi pia. Nipvehe ze ntrosa zahangu, neze shukra zahangu, ho djumwa mdji mtukufu wahatru wa Mbeni, ikao ngamdjo rudi nirenge mna dakika pvanu ha risala nayihundra, nitriye mna, nipvire mna mada harumwa suala yaho mdji wa Mbeni. Rupvweshele marahaba ndrondrondro, enamna pvo kondo wapvirilia ze ndrongoo zila hata zidja zipvire ndro, yapvo tsi ndawo wotshe, sha pvamwedja no mdji wahatru wa Shomoni, ne Hamahame, ne Washili, pvamwedja no mdji mtukufu wahatru wa Mkazi, harumwa ye Bambao, pvamwedja ne Bambao, ikao wende wafanya haina zofanya zontsi pia no monano ula, upvire ndro ha namna pvoko kaina, ani ha namna ukaya ike tarehi. Kiasi ukana mimi tsikina iha, wambo kana lazimu rudi redjei Paris ridje rifanye manifestation dja ila, mtsigono kana epvo kwandru pia isa weshezo rakahamba, angizo na faida indri, ntsodjo andze kerizia pvala be risala ipviri, heni yakandza hishiye heshiya. Nipvweshe marahaba wadjau, ho djumwa ye intervention yafanyiwa ni mzee wahatru mtukufu, mzee wa maslaha, ikao mengoni mwe makaimu wabakishiye Komori wa siasa, na mzee wahatru Ashrafi wa Said Hassani, wa Ashrafi wa Said Hashim. Ikao haonesa ndrondrondro, hau dénoncer ye tartibu mbi pvo kondo yapvira, harumwa zila confiance, zila nyi aminifu ikao baadhwi yahatru rika udjiundra nizo hosoni mwa ila ezi ukana wanu wandru bwese wendo no badili, idjo humkiniha leo, welewe runde mba ndrongoo yo mba natija tsokao yontsi, bal hazamba ndro, haudjibu wananya ukana namkeradhi, pvo izo rakahandza rarosheya, zatsushindo parihaniha, redjei dingoni redjei wananyasi. Yo nde ila he mzungu yambo kana qui ne tente rien n'a rien, mtente, sha mwende mremana nabwe. Na pvanu yambo ye dalili ya mvua nde mayingu, pvahambo kana namkeradhi redjei, bal, izabakisha pvo izo zahao. Wananya watukufu. Ngamina maudhui londe, no ndjadjo andza nikemle. Sha, uliho nde zadjiri zontsi pia. Harumwa mdji wa Marseille raka juzi tsirenge funvu yapvo la dakika ndraru nne ndo windji. Tsivumbua mdji mtukufu wahatru wa Mbeni ikao mi tsi wa handani ufaliki trengwe nipvweshele marahaba wo mdji wa Mbeni. Ni uswifu harumwa mbwana. Mi tsi wa handani wala mi tsi wa pvili, wambwe nge tsi ndo mdji wa Mbeni, idjo ke mbwana yahatru inu ilala. Yapvo kedjaka na yapvo, kapvatsi wandru wa wanawe mbwana, ngapvo wandru wa wanawe mbwana nungo, ngo wendji, ngapvo midji wanawe mbwana nangiyo mindji, sha mdji ndaupvi wa harumwa Komori, wauliliwa, warwarilwa, wasantsafulwa. Baada ya izo, watswenda hata wasalimu amri harumwa ye ezi ya Usumani Azali. Haizo wananya watukufu, ngapvo wandru wanereya message, wanipara, wanambia ukana pvanu karidja hwelewa, epvanu ezadjiri ndrini, epvanu huulwa ni wa Mbeni, wa Mbeni wala wo handza ezi. Endo pvo harumwa si utsutsaha ezi. Yo nde suala ya mwando. Tsihandza nimwoneseni ukaya mwelewe ukaya ho handza ezi yaho mdji wa Mbeni, ikao ngami ndawo na mwandza ezi, sha zika zamba pvahanu. Sha namredjeyo harumwa etarehi mwelewe ukaya, kapvatsi ezi ya djabala harumwa Komori, wo mdji wa Mbeni watsu wana niyo. Rangu Ali Swalihi, Madaouda Lata, Djohar, tout ça, et cetera, bo sede ya takibahi. Sha kapvatsi ezi ya djabala, wo mdji wa Mbeni watsu wana niyo, no tsuka waka wana niyo ha sababu suala yo kana na hari. Ezi, no kapvatsu tsaha ezi, sha waka wananiyo, ha tartibu, na udénoncer zembi pvoko ndo zidjiriyo, no mavu dhwamana pvoko ndo uliyo harumwa yentsi. Haizo, eka tsamba nayi ngapvo wanelewa nayi, ilo funvu lahangu nami ngamla assumer bo wa Mbeni, nimwambeni ukana uwatwani wahanyu, no usubuti wahanyu, no ujahashi wahanyu, no ufujari wahanyu, hata heze ndrongoo zahanyu zontsi pia, ne ilmu, ne dini, ne kadha na kadha, no ustaarabu, ikao zontsi pia ngazidjundro harumwa wo mdji wa Mbeni, ndeza sababisha yaka wo mdji wa Mbeni ngarambao wo mdji wa ezi. Sha eka nde midji ya ezi yatsoruwa, mwaona Komori ukana hata mba madji ya hunwa kayitsi. Sabu yapvo Moroni bu, wandru wabaya ze hanywa. Kapvatsu subuti ya sondzi ya niambe tsi haki. Tsi nde namna iyo. Apvo ngam insister ndro ndro ndro. Nimwambeni ukana wa Mbeni wandzao ezi. Hama nde heli zambwao ni wendji ni baandhwi harumwanyi. Badi ngazambishihao nayi wandru wankiwe finance, ngapvo poste nyi tukufu Komori harumwa gouvernement ngeniyo. Baada uraisi. Wandru wankiwe finance. Watsushinda wasalimisha amri wo mdji wa Mbeni. Bal, yo suala pvoko ilazimu haini mdzima harumwasi, yaipvirilie ndro ndro ndro, yalielewe ndro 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 kana o mdji wa Mbeni, unu mdji pvoko ngosaidiya we bwana yinu, haizo mze wahangu. Mze Mbaye Sharif, no wananyaho, ikao nganyo dingoni mwasi, ikao mrimiliya, ngarimshukuriyaoni, nanyi mashababi waho mdji wa Mbeni, mtsitshilie. Mtsitshilie mbwana yinu, ba nyi nde mwatsongese mbwana yinu, hata ridjera usulo siku wa leo unu iliyo, wakati rilo nuonu. Watukufu, ngamdjiyo harumwa ye maudhui pvoko ndo yanihantsi pvanu. Maudhui ilo ndziro kabisa. Ha wakati ikao, hama nde heli mzidjuwao sha ngamtsaho swamaha, sa zintsi nde zile rapvo kosi upvira, ridja rambe mahadisi yahatru daima, sha, heze nafasi zahangu, pvwaka leo usiku, ikao karitsufanya hazi, yapvo tsirenge, tsisezise shwabaha shinu nihadisi mbapvi pvamwedja nanyi. Handani, baadhwi yahanyu, zinu nambao pvanu idjo mkiniha zike mbuda, nusu warenge warumie wareme wasaya. Sha tsimwambiani ukana ezo nambao ngam assumer. Yapvo hahandisa haini mdzima harumwanyi, uliho ndizo Fahmi Said Ibrahima yamba usiku wa djana. Ngena haki ya udjuwa ukantsi yadjuzise epvanu Muhammad Barufu, ngudjo yahime pvanu yadjibu Fahmi Said Ibrahima, ngudjo pvanu ya intervenir baada Said Ibrahima yarongowa, azingizo na sansi hindri. Handani, ndo balighisho wanama wahe djuwa. Niwambiyo kaya, ngasina plateforme pvoko si uhadisi baishe ze ntsu za mwiso zinu tsidja tsibaya ikao ngetsanganyawe madhwamana wahe djuwa kamili. Nana baadhwi ya wandru wendji. Tsirongowa yapvo nyumeni. Tsiwonesa clairement kaya, uliho nde mahadisi ya parihaniha, ne khilasu, yaani ze conclusion pvoko ndo zaroha, za ukaya na haini wandzo ngudjo hende iho yandzao. Sha kapvatsi tartibu, na ruhusa ya uka mwanadamu yadjuwe, wendo harumwa ze voti zinu. Yarenge beramu yahe djuwa, yarenge le djimbo la twaifa lahe djuwa, yalirumie harumwa ye suala ya uhenda harumwa ze voti zinu. Tsizonesa ndro kana ehikaya, pvatsoka mwanadamu mdzima, hau nyinyi mwandzo mwendo harumwa ze voti, pvaka mndru habadjiniha, ha tartibu ya ufanya, hau ya urwariye mipaka iyo ngamdjo roha pvondze, tsimwambiani zo, na nyi namzeshele ndro ndro ndro, inde mana pvoko tsiroho siku wa leo unu. Emana ntsina udjo uka pvanu, ndami na wanama wasaya, rife ho fuha, ha sababu nde parti inu, mwanadamu itsoka woyontsi yale dingoni yadja rifezehi, hau yambe ndrongoo zatsu dunga soyo, nidjo niruwe, nibaye mna hanyo hangu woyi, no, kena ukiri, yapvo nganimwabone mbapvi yo. Izo ndeza nsababisha ne mapvanu leo watukufu. Natsurenga wakati sha hata nadjo timiziwa ishiye video, yahe mwananyasi mtukufu, Fahmi wa Said Ibrahima, namba ngamdjiyo, nambe ziloho itswani hangu, mwananyasi Fahmi wa Said Ibrahim. Ikao ha intervenir usiku wa juzi, usiku wa djana. Harumwa ze micro za Facebook FM. Hamba ndrongo zindji. Pvoko kazidjadunga hata ndziya. Ani mwabiyone mbapvi yona. Nyina mbuwe mashisho yahanyu ndo nondo. Mrengele mkentsi mwishiye. Ba tsiporwa ni telefoni zindji za nremeya hunu, epvanu, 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 apvo apvaha na mbuwe, ba ngamrembu ni pvondze mwishe nyontsi piya. Hayini wandzo yelewe, utsondze yelewe. Ngamdjo urudi mredjeyi. Mwende mwarenge video ya Fahmi wa Said Ibrahima. Mnyishile ndrondrondro. Mnyishile ndrondrondro wakati wo ngamdjo helewa, amba e Barfo kahamba. Sha handani ngamshukuriyo e madhwamana wahatru wahe parti Juwa. Na nde mze wahatru ikao juzi Yusuf Mohamed Bwana hamkaza galo yambwao Général Barwani. Nishukuriye wananyasi, madhwamana wahe parti Juwa, notamment Docteur Shakur. Ho dhwamana pvoko ndo mwaonesa. Ho usubuti pvoko ndo mwa usubuti mwakantsi mwamba ze kweli. Mwaonesa ukana e parti yahatru ketsundjiya harumwa ntsabuho zodo tsabuha. Inu parti ya siasa. Na nge bidi rendelee harumwa hawa ya huihifadhwi, mwaonesa ndro kaye parti Juwa, kaitsuhenda harumwa voti. Na ye uka ketsuhenda harumwa voti, yanu mahadisi ya parihaniha baada muda mwindji, na rikantsi rishiliyana, yapvo, Monsieur le Général, Monsieur le Général Ahmed Barwan, ngarushukuriyawo ye nafasi no wayiniko wana wahe parti Juwa, hayini wandzo wende iho yandzao, sha ngarushukuriyawo uvirilizi pvoko ndo wofanya ha uhifadhwi parti Juwa. Watukufu, narindjiye harumwa e risala ne mahadisi pvoko ndo yasababisha raka waswili pvanu. Wanama watukufu nyontsi piya mwenshi, mdjuwa, mwono, uka usiku wahe mfumbili ya juzi, ya djana, be mfumbili ya juzi, swamahani. Ikao ridjundru harumwa mdji wa Marseille, baadhwi ya wanadamu wadjinasabishao na uka wo wadjuwa. No tsuka pvo ngwaona ze karti zawo wontsi piya ngamzambo nrudi nzambe, sha wo wandru pvoko wendji watsoka urondolwa iho. Wandru waka uvoti, o wendji wa wandru watsoka urondolwa iho. Sha, yo tsi tabu yahatru, emana rambe parti ketsundjiya, yapvo kende warondwa wandru iho, ikao ngwakubali ukana wo Juwa, ba wona faraha, hau handze Juwa, hau handze Sambi, yo problème yahawo, wo tsi ndo upande wahatru watukufu. Upande wahatru, ndo ka riwoneso ukana o wandru wala, o wendji wahawo, o wendji wahawo, waka uvoti. Ritsinasabishiwa na ukaya zila voti za Juwa. Zila tsi voti za Juwa, yo nde mana pvoko ngarishukuriyao mze Barwani, ho uharakifu wapveza warenga ze micro, watowa wo una haramu ula utsidjodjo sababisha. Na si ngarishukuriyao wadjau, ba pvanu ngapvo wendji harumwa e parti Juwa, ikao wadungu le swali la hwenda hula, pvatsina hata mba tabu, na wo ngwastahiyo ndrondrondro, wo mdungano wahatru, notamment nde mwananyasi Latwifu, notamment nde mwananyasi Ibrahima Mohamed Soulé, ba mwishe zo yahamba, hata hawontsi piya. Sha kedjadjo kiri, itsokana hari yapvo kapvadjodjo undri hamba mndru, yapvembe uha yenda heli yandzao. Pvanu, kapvatsi mndru djoziya mndru kaya. Eka hwende bundjilioni, leheze ndrongo izo utsundrene karti yaho ya Juwa, udjo mkana we mndru wa Juwa, ye tsi tabu. She problème nde eka mndru ado andzaro ye simu yahe Juwa, yayinasabishe contrairement yaheze décision pvo, ze hatuwa pvoko ndo rarenga, yayinasabishe neze bwana za nyishaguzi pvoko ndo zendao, zatulwa ndziani no Usumani Azali. Haizo, yapvo tsono kana keri nredjeyi. Ridja rangaliye mbapvi mirongozi yadjiri ne mwananyasi Fahmi Said Ibrahima uliho nde ze décision nde mirongozi yaka uyamba. Ngamwiredjeyi, ha wakati ikao ngamweshelezo nukana baadhwi yahanyu le fahamu ile shashi. Ngamwiredjeyi, ha wakati ikao ngamdiriku kana ngapvo wandru pvoko ya akili yahawo ngepvembe hushashi. Ngamwiredjeyi emirongozi yahe. Ha wakati ikao ngamuaminu kana, neredjeyi pvanu djatsosheleziya mbapvi harumwa etarehi, pvo sha ngedjo mrambusani, mrambushiwa ndrondrondro, no ukweli wahe mwananyasi Fahmi wa Said Ibrahim. Na pvo ntsurema Fahmi, Kinyume izo yakahamba ukana ngapvo wandru wamrema wo hata wadungo critiquer mba koti ya pvaya ne kadha na kadha. Yo mferi yahe. Yo mferi yahe. Sha, eka zidja za siasa, eka zidja zahe bwana inu, no mbapvi handa fariki pvanu ngiyo wadjibu rambilane ze kweli. Tsishiya, harumwa mirongozi ya Fahmi Said Ibrahim, yaka urongowa hamba mirongozi mendji. Hahandza yadjoneso ukana na baadhwi wakofanya zo commentaire wakoneso ukana Fahmi, c'est le seul homme politique aux Comores qui est sincère. C'est très bien. Yapvo rishiya ripvwesha marahaba. Wadunga pvo wandrabo. Ngarikubaliyo. Sha ngamwandzo nimuseni suala hau nimweshelezeni ndrongo. Ze voti za 2019 ikao Fahmi wa Said Ibrahim haka candidat. Bahi pvwa wandru wende wapvohwa ntsu redjeza 2016, no ngamdjo redjei mbapvi iho. Pvwa wandru wende wesa wapvohwa, e mwanadamu yahima. Yafanya déclaration baada ya wandru watsanganyiha wamba ngwendo wawane ngwandjo harumwa ze mbwana zila, kadha na kadha, wenda hata we hantsi mkontsi wa usente. Ikao rifanya maandamano entswa pvili, nde ntswa pvili yaheze voti za 2019 zila. Azali yaro mhono yarenge he gozi shanvu. Ikao ze maandamano raka uzifanya izo zipviro harumwa ze réseaux sociaux kamna hona Fahmi yapvo, ani mwambioni. Kamna humwona yapvo, harumwa, usa wala ye hambwa mkapvema. Wala halewe omzalihani shiho wahahe, tsizalwa ni nyafrani kadha, tsizalwa ha namna kadha, mi mdru kadha, bo Faha. Badi pvanu sontsi piya, enge Mnyezi Mngu ado ruzisa e uzalwa ni ndopvi, angondzo uzalwa ndahupvi, angondzo uzalwa namnadje, badi masuala yo yadjo kamangwe, madjawabu radjo kariyatowa. Ritsodjo uzalwa sontsi piya Arabie Saoudite harumwa e famille royale. Sha Mnyezi Mngu nde yatsauwamba angu tukuzo ndopvi harumwa omzalihani shiho wahahe. Nde yatsauwa amba engo zalwa ni ndo, hata eze ndrongo zo zontsi piya ngo zalwa harumwa daula ndayipvi. Mbapvi hanu. Izo no mfo wa mwanadamu, Mnyezi Mngu kadola mdru shawiri, yapvo mdru atsitsolewe mba mzalihani shiho yahahe. Kadjaka yo harumwa e maandamano yayo. Ngani mwambioni izo. Nyontsi piya mwono e maandamano. Sha e mwanadamu wayeshe. Yasubuti yahima yafanya déclaration. Yaonesa ukaya na Ousmane Azali, ze voti se bo zisa zipviri yapvo na rizidi waze. Bapvo pvaha constitution ile sangikantsi. Kadha na kadha. Yapvadingwe CNT ndo. Na pvo kadje pvadingo. Hautimiya. Esa pvo kadja ka participer harumwa e miwanano ya Komori, ya mindji. Sha hunu Farantsa, pvake ma représentant wahe CNT yo hunu, rahe mwananyasi Tosha Djohari yadjadja hunu, riparo ka harumwa bundjiliyoni. Riparo ka bundjiliyoni, bahi baada ya izo wanama watukufu, ye représentant wa Fahmi yadja pvo, yadja yadjivumbu ukana nde représentant wa Fahmi, ye hambwa Abdourazak Chansi. Yapvo ngani mwaboni siri ukana ngapvo mdru yapara Fahmi, yapvo ukana bo Faha. Epvanu rende, epvanu kutsina mdru wa humbe etso dola. Nyontsi piya ngamdjuwa wo mdru ndini. Nyontsi piya ngamumdjuwao, au mdru ndini, haizo wanama watukufu. Yapvo mwandzo nimwoneseni ukana Fahmi, rangu ndo wakati warele ukana yetsi mdru wahe mbwana. Fahmi Said Ibrahim. Hadja yapvo, mwishezo yakamba zontsi piya. Hasubuti handjiya harumwa suala ya ukaya, ne parti Juwa wo kwa Mbendje, mzishiya ha nyontsi piya. E parti Juwa wo kwa Mbendje, e parti Juwa watso hupvendza bo Fahmi Said Ibrahima, ngazidjo hambishiha nayi. Huka henda député, henda weshele harumwa e tarehi yahe députation yahaho. Eza djiri ne Juwa, izo wafanya, wenda hata wewe, hukana conseiller, waladhimu mtowe, no kudja mtowa, harumwa ze voti zahe ma conseiller, humwe hantsi yapvo. Napvo, ye candidat waho député wahe Juwa hatolwa en ta faveur, bwana Fahmi, apvo ngwapvo Juwa wo kwa upvendze. Ye Juwa wo kwa upvendze, sha usiku wenda warolwa wahadja wambwa ukaya na wewe ndo udjo uke raisi, ndo udjo uke candidat wahe parti Juwa, napvo kudjaka mwana wa Juwa, sabu huono heni zaka zontsi piya wandru wasalimu amri. Napvo tsisha ukamba ukana, ebe yatrahise, ndawe, Wadunge amri ya Sambi yambo kana namwende harumwa ze élections hauda wanu. Watsudunge amri ya Sambi yambo kana ndo wende harumwa ze élections. Ngaridjo uredjei mbapvi iho. Bo Faha. Hwandziwa ndro ndro ndro. Ne dalili yokana hwandziwa, ze dalili izo ngizo, he namna pvo kondo wapvaharwa, he namna pvo kondo wabeliliwa, ho utukufu pvo kondo wankiwao, sha wewe, wende watrahise djuwa ngamhambiyo. Eso wakati wenda harumwa ze élections za 2016, wahenda baada ya izo zadjiri, zadjiri. Rilo hula ritsungwamba na rawaze no liza gugugu, hundjiya harumwa négociations zaho ndawe no wandru wa Usmani Azali. Mkauhadisi ndro, karidjaka huona harumwa omhono sera kauhano si hasi wasaya. Rawe ro wandru wahaho bo Fahami, ngamhambiyo mbapvi. Karidjaka huona. Eza djiri yapvo hindri. Huzamba djana, hwambo kaya, wetsi nde wa décida ndro nde wa soutenir Sambi, ayi wende wa soutenir Azali, sha honesa raisi Sambi ukaya, wewe udjuwa na maslaha, wandru wende wa soutenir Azali, mana kuna udjuwa harumwa muda wapvira yontsi piya ne mapvira yontsi piya, udjundre harumwa janibu ya honeso kaya, na leo, we anzi ya kabala ikao tsimba na ikadha na kadha pvadjiri gestion mbi, izo zonesa, sha wetsi nde warenge décision. Naam, wetsi nde warenge décision. Yarenge décision ndo Sambi. Yatsongesa Sambi yarenge décision ndo. Eka izo ndizo ndzo wambe. Mi ndjambe, mtsambo kana yarenge décision Sambi. Mana mdjuwa kana Sambi haka Maroc. Wakati za ndrongo zila zikaudjiri. Ngamdjuwa kana pvaka wandru. Wapvulwa wende Ndzuwani. Wende nde wahashirishe. Ye mamilita ho djumwa mndru wa lazimu wamsoutenir, wende wandru kana ze ndrongo zisa zilala. Nge bidi risoutenir Azali, pvanu risa riparwa ne madhwamana hunu, wesa warambiya djau na djau, izo nde zadjiri makati yayo. Pvanu, raisi mwana Mafahami wa Said Ibrahima. Raisi, hwenda ndro hahe, ndeke ma conseillers wanu rambao, mashawirizi wanu washawiriyo, nde una raisi, wamshawiriya ndro, wamnika mashawiri mema. Apvo ngwe rangu hu contribuer, no wakati wo usungu hokana wende premier conseiller wa Sambi. Hu contribuer clairement, hwambo kana woni mwono maslaha rende msoutenir Azali, karadhi, ukubali ukana ufanya nayi, djapvo ko pvangu kamkubali ukana tsifanya nayi, sa tsifanya campagne risoutenir Azali. Na rike radhi rikubaliane kana rifanya nayi, yapvo, eka Sambi, eka mndrwadji, nde aka udécider kana ndro wende wa soutenir Azali, bo Faha, ngawe na part de responsabilité harumwa suala iyo, kuna udjuwa, udjidzihe harumwa suala iyo. E parti Juwa wo ko upvendze, ndizo wahamba. Sha wewe wandzo e parti Juwa, au ufanyile parti Juwa ndrongo hindri. Mana mndru eka handza mndru, mndru eka handza mdji. Yapvo pvahiya mbapvi za ndrongo pvo, mbapvi za dalilu pvo kozo honeha. Mndru fanya hayini zo fanya hata zitukuze parti ila. Mndru fanya hata hayini zo fanya hata uhifadhwi e parti ila. Mndru fanya hayini zo fanya hata waniliye shao shahe parti ila. E ufanya ndrongo hindri ni bo Fahami wa Said Ibrahima. Naishiya hata usiku wa djana. Pvambo hari pvanu pvesa pvaroha plainte yahusiana na dene yahe parti. Ya ufanya ndrongo hindri. Baruani mahakume, e nyumba yahe kaurumilwa he simu yahe parti kadja kaulipvwa tamba hindru. Halatsa ze mwamala zahe, harenge ze risque zontsi piya. Uwo nde asimbushiye parti. Sha tsi nda bo Fahami. Bo Faha, 2016, wenda candidat, wenda zila zadjiri, raisi Sambi haumeya nawe, uka nge bidi uke radhi ufanye nizo fanya, urenge parti, widjuse, wipvirilie, uyaniliye, ye ufanya, kutsina wafanya. Hayizo, yapvo karadhi utsidja wakati rilo nuwo unu, udja uhandze ubadili ze ankili zaho wanadamu, ba pvanu mimi, mi nda uyengwa ne Juwa, ndjaparwa ndziwa, aa. No, tsidjau, tsidjau. Pvanu ukado, ye pvahe, nge pvanu, narutsangalia zinu. Ukado ne mwananyaho Ibrahima Mohamed Soulé. Ye mana Ibrahima Mohamed Soulé atsudja mkane kama ndzwa ne Juwa ndri. Pvanu mtsaha wandru, wende wamshwaziseni, wandru wawo wende wambukana kwatsutsaha. Na pvale makaulu wayamba bo Fahami. Ya uka usubuti udjo wonesa ukaya. Wakomori namkaradhi ripvirile mbapvi swala yi. Yo subuti uka udjo subuti ukentsi wonesa ukaya. Na hari raisi Sambi hafanya ishara hosoni mwa owandru kana wavoti Docteur Salim à la place yahaho, badala yahaho, Laka uludziro. Laka uludziro bo Fahami. Esa pvala, hudiwaza, huka 2016, Ibrahima Mohamed Soulé na wasaya, waka makandida waka utsaha, wende harumwa ze élections za 2016. No raisi Sambi wende ya uono kana kairi wewe ndo wende, yapvo mdjo hambiye zadjiri. Ngono, bahi, wandru wontsi piya wasalimu amri, ristehi, ristehi sontsi piya. Donc, pvalo rende nayi, parce que pvala humenye, wo aminifu waho wanashama wadjuwa ka wotsi wandru waka wadjuwe, wadjitangiye heza nafusi mo zahao. Sha ukaya pvo ngo magondzi, uka wotso djwambwa wende namna kadha wende. Yo tsi nde heli bo Fahami. Eka leo, ridjuwa ukana mwana wa shama, be isho hankwa miliari, sho wakati ko voti undja harumwa msutru, kapvatsuka yena mndru. Ye mwanadamu we ankili yahe, na pvo kedja shinda mnasahihisha ukaya no, malgré heni nambiwa zontsi piya. Sana nifunye matso be ulo kairi, weni mwono maslaha ne ntsi yahatru, ye hambwa Fahmi wa Said Ibrahima, kudja shindo djinaswahisha udjumwe mbapvi welo kana no, wandru waka hamba ndrabo. Yapvo izo ndrongo ndziro. Bo Faha, 2016. 2016. Yaheze voti za 2016. Pvaka ufanyiha primaire, hama nde ili ziko udjiri zahe parti Juwa. E mwananyasi Ahmed wa hydrocarbures haka candidat. E mwananyasi, ancien ministre, waziri, député, Sidi haka candidat. Sidi, Sambi haka clair haka utsaha Sidi ndo ake, ndo yavotewa. No wandru kwadjavoti Sidi wakati uwo sha wavota Ahmed Abdallah hydrocarbures. Yapvo ngotsi ngorendo wanadamu wokana wo matswi. Za bari hindri ni juzi watsudunga Sambi pvo Sambi ya watsaha ukana na mvoti Sidi. Zo ndrongo rizidjuwao. Sha wada wavoti Ahmed Abdallah, Ahmed hydrocarbures. Warantsi Sidi yaka handzwa ni Sambi. Zo wakati wo zika zika clair. Ngono. Nezo nde mengoni mweza kautsongesa udje undre bahati ila, udje uke candidat. Esa homoni yahe parti pvadjiri crise yo ngamhambiyo eka kudja kauzidjuwa. Yasababishe madhwamana wona na huzimu. Wamba a. Pvanu Ahmed hydrocarbures nge bidi nde yatowe candidature yahe ya bule Sidi. Ili ridjo ukane Mbadjini, be Ibrahima Mohamed Soulé nge candidat. No Ahmed hydrocarbures nda haraya. Hamba waka utsaha wande parti yapvo kadha na kadha. Zisababisha ila nde mana pvaka udjiri ze manœuvre huzimu hata raisi Sambi yadja dji prononcer ukaye ngwendo. Ridjo kana pvo kapvatsi mndru yadjo henda karutsomba ze manœuvre za kodi ngoni hozo zindrwadji. Pvaho wewe ngondo wake. Nde réserve yahe mbwana yaheze e candidature izo. Bo Faha, e parti Juwa, yihwandza. Yihwandza she problème yadjiri, we kudji upvwesha marahaba, we kudji ushukuriya, wandru wahonesa nyandzo na mahaba. Izo zidjiri harumwa mdji wa Djomani ya Mbude, ikawo uvoti quasiment 100%. Wandru uroshe no uroshe hata ruwambiya bidi randru mdja harumwa mdji wa Djomani ya Mbude, rende utsonele waswali djumwa iho. No kudja kiri, kudja paro zifanya bo Fahami, yo dalili ukana we kudji siasa. Je suis désolé, no wambo kana hari we udjuwa siasa. Ndapvo waruwa, wenda wasa uzimu wa bwanda hata, pvanu ngapvo voti na shuku na nrudindo nsaru henende. Ndena hime nrende. Wotsorendo wana wa Komori wadjinga, malaba, matswi. Tsi nde heli yo bo Fahami. Apvo ngamhambiyo kana e parti Juwa wahwandza pvanu wa Komori. Tsidjwandza nimwambiyeni ukana mwelewe ndrongoo suala iyo. Ha wakati ikao, pvanu zidjiriyo zinu, raha kazidja kazamba pvahanu. Esa mwishiya, izo yamba djana. Yasubuti yenda hata yoneso kana, pvanu e parti Juwa ketsina madhwamana officiellement. Ze ndrongoo zila zo ndrabo, yapvo yo kakadjelewa. Nazo ntabishe, ka ndrongoo dja zila ziroha harumwa hanyo ya mndru yamba hasomo ndrongoo za misomo za haki, yaani droit. Zo ntabisha. She zo nandzo nesheleziye bo Faha. Ehudiwaza ukaya. Rangu randjiyo harumwa e bwana inu yahatru na Ousmane Azali. Rangu randjiyo harumwa e bwana inu yahatru si na Ousmane Azali. Nazo nesa pvanu kana ufanya déclaration ho wambo kana pvala Azali se bwesa vote wapvo na rilaleri si uhe. Hwende uka huzimu hata mara ndraru za kamili uhe interrogewa. Mengoni mwao nde Facebook FM iyo. Mengoni mwao nde mwananyasi wola yaka uhinterroger djana na nde mwananyasi Ubeidillahi. Mengoni mwe maswala wahuzisa, epvanu e silence yaho inu. Utsohima wawaniye parti Juwa, utsohima wahamba, inu tartibu indri, ela ye djawabu watowa usiku wo hwambe ndri. Hwambo kana ye parti Juwa ngiyo na dhwamana, zila luka 2020 ipviri hule, bo Fahami, hwambe parti Juwa ngiyo na madhwamana, wavotewa, wehantsiwa yapvo, wendelea, wapvirilia we parti, waudwa djo urongole ye parti, izo ko biro haho huzamba. Ye suala yidja mara ndraru huidjibu he namna iyo ma harumwa interrogation ndraru. Ipvale mana kambo sikilo kanana, ye parti Juwa ngiyo na madhwamana, ngiyo na biro yevotewa yehantsiwa pvo ha kirasmi. Yo nde makauli ya roha nyonyi hao. Halafu djana, baada hwenda uremwela mzimba pale. Hudja udjihundru kaya kutsina shuwa, itsondo tsoka ya urudi udja pvaho udja wambo kana a. Pvala ze voti zila zipviri nayi, kadha, ntsuwa ni ze voti mdru atsudjonelewa nayi, mi tsi mengoni mwa zendelo mbio. Zabari hindri ni, leo waka waswili yapvo. Watsubakisha harumwa position yaho, juzi wambo kaya, na Barwani nde dhwamana. Ngamwandzo nuhesheleze ukana huzamba, wambo kana dhwamana wahe parti hamba Barwani, na heni Barwani yadjo udécider ngodjo mdunga. Ufaha. Pvanu ngamtsingo rinadada na nyila titi, mtsodo dja mweri paso zitswa inu usiku. Mtsodo dja mweri paso zitswa inu usiku, bahari ngaridjo uruwa, pvanu tsi mlahani tsambo kana wo usiku, pvadjo ka mdru haro hapvondze, hadja marongo za husiana ne Juwa. Tsi bahi za tsudunga sontsi na humba nafasi ngamdjo redjei pvanu, inde mana kauredjei pvanu watukufu. Haizo, izo zontsi piya ibidi zimserveni leçon, mwelewe ukana zi ndrabo za ndrongo Fahami yambao. Ngumrendwe na nyila titi ngutsapvo ne za akili zahanyu. Ha? Ndjeni ishi asubuti yambo kana hari Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hambo kana wandru wende harumwa ze voti. Zo kweli. Rishiya ze hari izo. Nana Salami rishiya ze hari izo. Uka hari wamba wandru wende. Nano kono ndrwashe wa he mtukufu watru Docteur Salami waka harumwa ze voti zaka ufanyiswa usiku wa djana. Ehe, nge yapvo. Bo Faha. Ekudjabiwo kana ho mwandoni ha heze décision za Ahmed Abdallah Mohamed Sambi usona nzo voti zinu hazamba zika clair. Hambo kana katswena maslaha wandru wende harumwa voti. Badi ye hikaya ze voti zinu zipvaparihani ha uvirilizi wa uhifadhwi ze voti zinu. Hama nde za 2006. Izo kazidja hwaswili harumwa le shisho laho. Ah, sha évolué, ye mana ka évolué ndri. Tsi ndapvo akapvaka wandru wakaufanya cortège na mirondo wendo ha Sambi wendo mpaswa sha itswa djauna djauna kadha na kadha. Wetsi nde zatsongesa. E décision ya Sambi initiale, ndo kaya na mwende harumwa voti, niyo ika clair, niyo ndo ya hikma. E hikaya, ze voti zinu ngapvo uvirilizi wa hazo. Eka kapvatsi, ah, pvange bidi rende ratsahe ze sécurité, nge bidi rende ratsahe ze conditions na kadha na kadha mwende. Mze Ashirafa hadja rambia. Marahaba mwanama Farida Ahmada. Mze Ashirafa hadja rambia, watukufu. Yeka kazidjatosha. Halafu, leo Sambi hamba rende harumwa ze voti. Leo, ngo profité yapvo, wambo kana Sambi hamba rende harumwa ze voti. Urudi udja ukause mirongozi wakana, pvanu Sambi, hende hanimenyeleya ze mbwana zahangu hakati kawele na banende, harudi apviri dingwa nende hapara wandru wandru wadji, hawambiwa kana namsoutenir mndru kadha namfanye pression, hata sha mtsi voti Fahami sha namvoti Docteur Salim. E mana mdjo kana eka ngapvo wandru wafanya pression yanu ngodjizo, wotsi ndasi. Wotsi ndasi ramba karitswenda harumwa ze voti zila, bwana, mwanama Fahami. Yapvo upande uwo, yo hatwari, e mana tsi huishiya harumwa évolution ya mirongozi yaho, ne masuala pvo kondo wakahuzisiwa, hurudi ngwaoneso kaya, yapvo, wakati rilo no unu, ngamkontina angaliye, nende nde natunde, baba nu mi avocat, ngamdjo ki droit, ne katsuru kana ze ndrongo izo, kadha na kadha, pvo ndo ndjo rudi nredjeyi, ndje nirenge décision yahangu, he Fahame. He Fahame. Yewe. He Fahame. Donc, wanadamu wakaurenga ze bulletin zahao, wasitse harumwa urne, watsauwe mndru, zila mbio za bure, wakantsi wambia wandru ukana mimi heni zi, ye omkontsi watru unu wadjo décider, zo ndizo ndjo dunga, pvala utsoko tabisha wanadamu bure. Sha kuna kaukantsi de wono wananyaho. Ya maskini. Ya maskini. Eza zo mimi bo Fahami ngami harumwa furaha, no, no, no. Waka wetsi de watsaulwa, no wananyasi bo kodwa kanda ze mbio zila. Tsidjo djibiwa. Enge ikaya, Ibrahima Mohamed Soulé wonkwenda mwendo hata tsimwono. Enge ikaya, de mwananyasi, mtukufu Fikira, ikao ngamdjuo ze mbio zahahe, mana tsifanya hazi zindji mi naye, ngamdjuo kana ina juhudi zindji, ena mahaba mendji yahe parti inu. Tsidjo djibiwa. Sha, kudja votewa. Weya votwa karidja kaudjua halanda hupvi, mana tsiparo mwisha usiku udzima, ani mswami nilo kaulu, ani mtsigwamba izo wandru ambao, karidja kaudjua halanda hupvi, hama dahili wazamba. Sha. Pvala ngapvo watru ambao ukana, wandru kwadja kaudjua, Ikililu halanda hupvi. Sha, shukuriya Mnyezi Mungu. Embapvi Mnyezi Mungu yaufanyiliya. Ne mahaba wafanyiliwayo ne parti Juwa. Ikao kudjalipva hata. Tsuisha ukahoneso kana. Harumwa wandru wadja wangariye parti Juwa pvala wandru wendji. Kapvatsi djawe. Bo Faha. Wandru waungo ndahu. Ye ndo pve mndru mbaliya. Ndo. Ndo, na pvo ngamwandzo nirudi ndjibu suala wale soulever. Mana tsiwisha honeso kana, na harumwa embwana yinu, wandru wakantsi, rangu hema hayila wandru wamba, wadjumwa tsowana, djauna djakwadja shino ndamba ndrongo yo. Na pvanu zinu zikahudja ukaya, pvanu we, wandru wahe mbwana yinu, wakaudwaneso kana 2021 Azali ngudjo roha kadja roha. Ridi ridja, ribakisha harumwa egugugu inu hata leo kapvatsi ya shinda za parihaniha. Izo sawa na suala pvoko baadhwi ya wandru ngwalivuriza. Ukana pvanu mtsandza mwende harumwa ze voti ngamfanyao. Epvanu solution mwiyono nda, epvanu mfanyo kana solution riyonao. Eka ngiyo, ridjo kodja rikentsi pvanu rifanye dje buzidume pvepveo, pvala buzidume pvepveo. Dudingo pvepve ya yelaho kana mdjoka ufanya ndrongo kadha nge djuse midu. No, kartsi yapvo, bo Faha. Na mrentsi le boti, ba pvanu sisi ngarushukuru Mnyezi Mungu. We Front Commun inu si wasaya ya unguha, ili ridjo uhundra uaminifu wahatru, baina hatru, ho djumwa ezo randzo rifanye. Ho djumwa ezo randzo rifanye. Sha honeso kaya. Ze, wo muda wontsi pia wandru kwadja shinda umtowa. 2021 ngapvo wandru wakawima wambo kaya, na hari, Azali ngudjo sa pvontsi kadja sa pvontsi, bo Faha, ye mndru yaka usubuti, ye towa muhula, wa uka Azali ngudjo roha, wa uka 2021 ngudjo roha, wo nde mwananyaho, mbirilizi wahaho wambwa, Tosha Djohari, ndaye waeshe, kuna uparo undro ukazi roho hanywanyi ha Barufu, hauzi roho hanywanyi ha Hamada Mahamudu, hau ha Docteur Shakuru, hau ha Salami, hau hanywanyi ha Yusuf Mohamed Bwana, hau hanywanyi ha mndru kadha, bal, à l'exception yaho wandru pvoko wadunguze janibu mbali na mbali za ki gouvernement za pvondze zile. Sisi, rika wa makinifu na si ngaridjo ho randzo rende. Apvo ngwapvo mbapvi iyo karadhi, ruhambiwa kana, no, tsi nde namna iyo. Hwamba, ndrongo zatsudunga soyi. Yaka uzamba wotosha, idjo ka humpara humrongoza, umwabaze kweli ukana bo Toziya, uko nde mwananyaho mko hishiliana. Pvanu eziri hundrao zinu wananyasi watukufu. Zahe Juwa. Pvanu raha karidja pvona. Raha karidja pvona. Esa ngapvo wanadamu pvoko, he hawambi pvoko ndo ilo harumwa edaula. Haila hawambi pvoko ndo ilo harumwa edaula. Isababisha wandru ngwa profiteo harumwa ila faiblesse na ila fragilité pvoko ndo iparihani hawo harumwa eparti. Warwarwa ngendao. Iyo nde mana leo, mndru dja Fahami juzi yambo kana, wandru e bureau, e Juwa ngiyo na bureau exécutif ilo yapvo ipviriliyao ze ndrongo izo, yarudi leo yadja badili le kaulu, wala tsi wandru walo harumwa ndzia za haki kadha na kadha ba hende harumwa ela mzimba pale. Bo Faha ngamhwambo siri. Tsiwisha wambo kaya hari Sambi hahambia, ukaya wende harumwa ze voti. Nana mi pvangu tsishe hari iyo kana hari hwende, humwono, humlahiki ukaya, uka humla ukana ngodjo ka uka candidat, udjo andza wandru wende harumwa ze voti na udjo andza uke candidat. Bahi ukale jawabu ya unikalo, hahambia ukana ngenende watsaho wananyaho, eka ngwafanyo voti za primaire uparticiper. Kadjahambiwa kaule wo kana pvala ngorudi wende wa profite hama 2019 udo pvira ne message ne risala. Wenda werenge mafoto ndo ne za ahali za Sambi, uka pvala Sambi hahambiwa kana leo yapvo c'est bon hurudi ngo soutenewa. Ba we nde mwana he mfaume, kudjelewa ndrongo yo. Kudjelewa ndrongo yo. Na mengoni mwa ze ndrongo yo watsuzelewa, ndo ukaya, yapvo Sambi haka uhambiwa kana ende wende wandjo beyani, wende waono wananyaho, bo wananyaho ngwadjo hunika le djawabu, le djawabu nda linu wankiwa. Kudjadja wa mwando, kudjadja wa pvili. Bufaha. Ila adhabu ndziro, sho wandru waka huvote, wala waparo wambiwa kana wamenasewa. Ndo pve mndru adjo menasewa hata adungwa hata yandjie harumwa urne. Harumwa msutru wo voti. Ndo, izo ndrabo Fahami ngamsubutu nuhambiye mbapvi iyo. Subutu nuhambiye mbapvi iyo kana izo ndrabo watsuka urengeza wambe. Donc, karina udjo upva nafasi. Mirongozi djo ndo tokeleya he namna inu. Na pvo ngasina wananyasi wahe parti Juwa. Ikao ntsi pvanu mndru kudjuziso masuala. Wakahandza wende harumwa ze voti za 2020 tsodjo henda. Sha kudja djo rudi udjo kentsi udo amba ukana ze voti za 2020 kerende, karidjenda, karidjonda hindru. Yo wahenda wondro hindri. Pvoko wakaya pvo. Eba na Salimu Saadi. Azali kadjaka waeshe, harumwa ze voti izo, ze nyitsaguzi izo. No hondro djuwa kana kapvadjarwa voti. Ha? Sha, pvale ngarenda pvo Mahamudu Washila djo hundra, Mzimbe hundre Mbadjini, kadha ndopvi yadjo hundra. Ipvanu fanywa kana hata za uraisi wandru wenda karidjo hundra, ridjo hundra. Sha problème wala madélégués, waka unomewa, zila tsi voti, no kutsukiri uhelewe mbapvi iyo, yo nde mana pvoko. Ye suala iyo, kedjadjo djuwa humkiniha, haizo, hautimizi wanama watukufu. Ngamwandzo ndjibu nambiye, mtukufu mwanama Ahmed Djae, kudjo utukuza pva. Nambiye, Fahami wa Said Ibrahima, no wana wahe Juwa, eza bwanda ya huzimu Fahami yendo nizo harumwa ye suala yinu. Na mwishiye ndo nami ngamshukuru ye mwanama. Ngamshukuru ye mwanama Ubedillahi uliho nde masuala, ili ye msasanya pvala hata ili yarapvihe. Hado mdjusizana makurundu wakati ye mnika ili ike pvala dja ngumwelewa na pvala haka mvuriza harumwa piège. Bo Faha, e ngodjo ka candidat, ukutsukana ka uka candidat. Yapvo ngamdjo hena nde na tunde, nidjuwe ze ndrongo zila, baba nu mdru wa mahakama, dja una dja. Eki ukweli, Fahami, pvala kana kahenende yatunde ndrongo yo, ola nguredjeye ma conseillers wahahe, wako humswalitisha, na humnasibisha ne Juwa, yende yawale shawiri, e pvanu ngarifanyao, e ngarendao, hau karitsuhenda, ili yardi, e izo wadjo décider, izo ndizo yadjo dunga. Sha ola kana kauredjeyi, yende undre mbe information supplémentaire djumwa ezo yahundra, iyo information idjo kwaka hindri, pvoko hamba haparo hambiwa, hamba herwa vocal, ngiya pvo ngulindo ndrongo hindri ni tsena. E mana zila, Fahami, hesa djihudumu, uka objectif yahe ya unguwe Juwa. Mwisha ndrongoo aka udjinasabisho kana pvanu rirenge wandru, ayi, mi nde na pvala wandru wendje nda harumwa e Juwa. Mi mengoni mwa wandru waka harumwa e PEC, ngamsubutu nizambe, she comportement yahaho, no utsi hindru waho bo Fahami, unsababisha tsidjivuru nawe. Ezazo ndjamba we tsi mdru wa Juwa, sha tsidjivuru nawe, yo muhambwe mbapvi iyo. Tsina udjo kantsi ndo pvaha mafura, pvanu karitsi watoto watiti. Sha ngasina maha 45. Ye nde maha mtrume yakaniwa nko utrume. Isa nko utrume ha maha 30. Epva ngamtsingo rinde na nyila titi hata na uhara mdru kana usubutu arongowe pvanu, we nde mwana wa mfaume arongowe hindri. Hindri. Donc, ngani mwambiwani mdjuwa ndo kana, ola kana kaurosha renseignements zilo supplémentaires, ola ngurosho wandzani wahe, no wa karibu, ne ekipu ya ndrwa randaru yadjaonana nawe djumwa ya hunu Farantsa, wenda waka humswalitisho kana nde yahime yafanye e déclaration ila, yawale shawiri, e pvanu ngarendao hau karitsuhenda. Eka wamwambo kana yende ndizo yende, wamwambo kana utsende, yake kende. Yapvo ndo mbapvi handa waswilini mwananyasi Fahami. Sha ngani unikwa ahadi bo Fahami. Ngamunikwa ahadi bo Fahami ukaya, o unaidjana wahangu unu. No maha, no mashashi nilo nuwo unu. Nemba nkili nshashi nilo niyo inu bo Fahami. Ehika kudja badili, wadjuwe heli mndru akofanya siasa, uka mtsorenge zo kana siasa ndrabo, apvo ngamtsingodjo enshi harumwa ndrabo hata mwangamize Komori kamili. Kuna uswibu, kuna ufuzu, iyo ngamhambiyo mbapvi iyo. Nge bidi ubadili, wele ukana pvanu kartsuyenga Azali, ngarengo twabia. Djaheli pvoko si kartsuyenga, ngariyengo twabia. Na unafiki, na utsihindru pvoko ngwandzo urumilie parti Juwa. Ngodjo djo rengwa na mbuhumbu wabakisha wandzo udunge na wo mwenzanyu. Ngapvo wandru wadji wadjo hudja harumwa e parti Juwa. Eka pvo ndo pvahanu wandzo urimenase, heni mndru wo Kongo harumwa e Juwa. Ha tartibu wakana pvanu hadja pvanu hawe. Sha ye ankili yahe ketsina mradi yo harumwa e Juwa, ngudjo djwa hudunga. Yo ngamhambiyo mbapvi iyo, sha eka nde parti Juwa. Ila karina udjo kubali, ritsodja rondwa matshulutshu, ritsorwarilwa, pvake, wadjo ndo we wana, e masampanga wahe Juwa, pvao wasaya, welala mo kanapeni hawo, no transe costume, wo biyaza na kadha na kadha, no dja wafanya za interview, halafu baada izo ikena hari ngaridjoka wapva nafasi. Ha hindri. Ha hindri ngaridjoka wamba nafasi. Karina humbani nafasi, wakati tsoka uyontsi. Niweshelezo kana mirongozi wahamba, hosoni mwa wananyasi wa Ndzuwani ukana wa corrompewa, na ngwendo watundzo djokaya pvadjiri corrompu, c'est insultant. Hosoni mwa wananyasi wawo. Ila tsiki udhwamana bo mwana Mafahami. Ila tsiki udhwamana ngamsubutu nihambiye ze ndrongoo wazamba, na wakomori ngwadjo hukumu, hodjumwa izo pvoko ndo wahamba. Haizo wanama watukufu. Ha utimizi, ngamtsaho swamaha hosoni mwa ze wadjihi zanyu, mana tsi latsi mdubiyani wakati dja unu, sha nganimeonanyi mwelewe, izo pvoko ndo zane hantsi pvanu, ndjaka ntsi pvanu, ha mba ndrongoo yo particulièrement yahangu na Fahami ngamina muda mwindji, ndja mrongowa. Pvorono Msaidiye, ikawe kahafanya ndjema mitso subuti tsi mitsamba. Mweshiya juzi nema pvanu nambo kaya na mdru wa Madobi. Ola, Bajrafil, ze ndrongoo yahamba zika za haki, mi tsi ndo dhwili haki, pvanu pvalo haki mi handza niwaniye. Yo nde tartibu yahangu. Haizo, yapvo haini djo kahelewa nayi, haso ndo wandru pvoko kwatsina ankili sha ngwende siwa uheza ankili za wandru wadji, bali yo mfiri yahawo, yapvo ngani mlahoni, niwambe Mnyezi Mungu ike mahala ni mwakaya nganyi harumwa khairi, na mpartage ndrongoo video yinu ili djo waswili e mwananyasi Fahami Said Ibrahima, ngamnyeho mbapvi, hata usiku ndrwadji, nrude nambiye wala wandru harumwa ze élection kana namfanye hadhari. Be kamdjiya, pvanu, mdja mdru amba ushi, narimwambiya unu kana mtsilauze, yapvo ngaridjo udjibu. Namfanye dje mwananyasi Ibrahima Mohamed Soulé zo yahamba, baishe, kweli hariparo kana namdje mrangariye, rende harumwa ze voti, hadi wazo kaya pvala riwambiyo kana, warambiyo kana ngwendo watsahe condition, kadjashindo rambiyo kana, epvanu ze condition ziparihaniha, uka ziparihaniha. Sha umwe, haka sincère, harumwa mbapvi yakahamba, saha, hakubali ukana e parti Juwa ketsona mbapvi hanu. Wao ndo wanadamu pvoko watimia ankili, ngwaonesao dalilu, na udhwamana. Ha? Wende mwananyasi Zola, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Wende mwananyasi Fikira. Ha? Hata hawontsi piya. Yo nde ili radjandza ndrwa pviriliye, omdungano hatru unu, hanyu wontsi piya, Latwif, ikao pvahe ngani mshukuru yo ndrongoo, ani mono seni mna ndrongoo. Namkara the ndrodi ndange mna dakika pvanu. Pvanu, e mbwana yahatru inu ngiyo harumwa hatwari. Ngapvo wandru, wadjinko ankili na hikima hata wadja wandza wandjiye harumwa uhayati wa mwanadamu. Ha namna yokaya barufu, nge bidi umanene mwanadamu woyi. Ketsu bidi urongoze mwanadamu woyi. Apvo mwandzo niprofite nirudi nipvehe risala iyo. Afikiri ukana mwanamshe wangu Jamila na Isa Timu hadjunga mrambu wao e suala iyo. Wakati lo mtiti, bahi, wadzadze hangu hunu Farantsa, rangu mdzadze hangu, udje makuzini wahe, udje wasaya, no wanashe wahe wontsi piya, bahi, owa Komori, umana, tsena umana hata wahela na usiu pvoko, kamana urongozo mwananyi. Bahi mdzadze hangu ya, au, utsendo ha Mmajuhudi. Au utsendo ha kuku ha Mmasalimu. Au utsendo ha Mmamhutwari. Bahi hula ndo usiku nkudu mutsende. Nditsudjo kudja nswalitisho wanu kana ri ntsishilane na mndru. Na wentsu wapvili uyo, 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 uyo. Kapvadja paro dja mndru ya wasuluhisha, wotso djundra wadjundru pvadzima. Halafu, pvanu Barufu ketsubidi. Udo rongoza Abdala, pvanu Barufu nge bidi omane na Abdala, djauna djauna. Hindri. Nyinyi, ngamfanyo siasa sha kamtsuelewa siasa, izo nganimwambiyoni. Kapvatsi mndru waniyo Sambi hama Abdala, izo nganimwambiyoni mbapvi iyo. Sha nge nyina ujinga windji. Kapvatsi mndru waniyo Sambi hama Abdala Abdu Hassani. Enge Abdala uye nga Sambi. Hadjo djuhende ho foyer des femmes, usiku ya dua ya hata renge mrongozi yapvo. Ya umwaniliya. Kamkaradhi mwadwele wa siasa. Halafu ngapvo wana zidjindru wasapvo watomwa ndru manani wandji Abdala wamtomwa manani hata. Pvanu, wamkaza zifungo zontsi piya halafu Abdala hadjwamba. Hadjibu. Hatwale djawabu lalingana nzo ndrongo. Wandru wadjipaso ezi itswa kadha na kadha. Kamrakaradhi mwatrawa. Wananyasi, yo nde tartibu mbi pvoko ngasinayo, ngapvo wandru wandzo wado ndjiya harumwa uhayati wa mwana. Yambwa, mndru djuwa mndru ha mndru, sha mndru kamana na mndru ha mndru. Mo malahoni hatru wiho, ngapvo wandru pvoko ngwengo Sambi. Mo malahoni hatru wiho, ngapvo wandru pvoko ngwayengo wanashe hatru no wandzani watru no warizaya. Ngapvo ritsodjo komana, bado uhayati ngodjo ka mshashi. Watukufu ngamkazo yapvo na umbushiriyani usiku wa kheri, insha Allahu. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.